oras dita salutna sengaja terbuat judul di video tahun molo dung marhuta sada ina tu margana asing manang muli isiro si calo ulos pasamut oma suku-suku na somal noaing rotu ibe hubain padapok nibe molo muli sada ina tutuna dage bibir hak macalo ulos pasamut manang macalo sinamuk molo boru na muli sien tubuni amat tanah parjulu tutu bapa ude manang amang ude ni namuli manang namanguli manang margani amat tanah na parjulu alanya mulu dihatani edet batak dang bui dua merga nagemi peti boni seda ina do nomor lapatan ala tuturni amado nagemi dirhu ni edet baik di pejuun baik penirus ni merga tutu bertolak belakang do nong bolo ro inai gebe mulak musi macalo ulus pasamut nungai diruhnya dek batak penirus ni merga ima sien bewe nepedua hun do dihita sei dibehes molo dihata hokop odo na salah mengerti hu dihita ka dongan nuain di hokop doin molo dia dek batak hata hokop nomor lapatan diperjuangkan dang muli jebulu muli doi mana molo pe secara materi dibiayai i resiko me secara tanggung jawab sosial alai molo dung hita makkatai di ruh ni edet dang bui behak na mulak edang bui dua bebiya sederura dang bui jupang mergani hamulian nana berjulu tu hamulian nana berpudi molo dia dak batak apalagi mulu gabidu ay mulu gabidu secara edak batak mono arong keturunanna mulu di ruhuti tang na mati gori adong do penirusna jadi na jujuk do hita salah mengerti kan di hokok do inna aido hacit inna halak mulu dung mebelu jadi mulu nama sanuaing gebe hira kebanggaan ini bebelui bui mudi jala sebeli ina buah bolo sirang nah mulu dihata ande dia de bata katung tetak do siebewe mulu hita makatai di edit jala hita tang nama muka saunari be diruhudi nunga muli senna jului tang terubah hitai aido keistimewaan ni edak batak nasubui diganggu gugat jadi dang bui gebe ube-ube ai gudang dia ka jama sonari gebe salah pengertian jele dangadong hal kita batak manang panyarata ikhlas kita gabi muli mesti tu mergana asing dangadong ikhlasi manang dangadong sedepan yaran permisi muli tu akasi metuena manang tu akka mergana asa muli tu mergana asing aido surung ni ada batak do nomor lapatan di hata buli manang tuhur
alanunga hot hita dia ni dimergani hamuliatta. Jadi resikona ba molo bertindak dulu gabe muli sada ina batutu isema nalau si pagudangonna isema si petibuonna hamulian nai nama yana pun hamulian nai nama nagabe si paresoonna inama ugasanna idu asa didok ina panoroni manang penggati na berperat dia dak batak ai bui bulu bui du mulaki annong mulahulak tentu ngamaralo turut ya contoh bolo bui ala mebelu buha nasu mebelu isam manguli muli disam mula musim mencalo kan nunga gebe harum hata marhanum kan. Jadi on ma hubereng sei nama sa trending terus dia ka jamat tu zaman saya totong pro dan kontra. Jadi asa tahu tu rupani setebi dari nama gurui asa hoti tak diruhudi alai totong iba jumulu masetebi hata ni ruh do nahu hatahu molo na majalo ulos pasamot manang majalo sinamot dang be ina molo dunggo merhemulian molo tumpe ro nasida tutu sapiak ni tulang nama di haroroni nasida manang sapiak ni titim marakuk may molo anak naro nasohot molo boru naru na muli tutu di harorona sapiak ni si jalo betulang ma harorona